Halo guys, jadi aku mau kasih tahu cara buat suara imut kayak gini. Ikutin aja ya awal. Ke proyek baru, pilih foto yang kalian mau. Lihat mana aja ya. Tulis yang kalian mau. Sedang trend. Lalu ke suara wanita. Tutorial Bahasa suara. Indonesia. Ke efek studio. Pencet karakter suara. Pencet title. Tutorial suara. Selesai. Semoga bermanfaat. Tutorial suara.